Nyob zoo ib tsoom ntseeg thiab cov tsis tau los ntseeg Vajtswv, hnub no kuv xav los muab lub sij hawm ntawm no coj los mus qhia rau peb paub, sawv daws paub hais tias yog vim li cas peb ho xav los ua xwb fwb. Tuav pawg ntseeg, tuav lub church, nws muaj peb nqi nyob rau hauv. Nqi ib, nws yog vim peb raug hu los ntawm tus Tswv. Qhov ob tuaj vim yog peb raug tsa los ntawm Vajtswv. Qhov peb tuaj vim peb yog ib tug tib neeg peb hlub txog tus Tswv Yexus thiab peb paub tes hauj lwm ntawm no nws yog tseeb thiab tsis tseeb, peb paub. Kuv yuav los nyeem ib nqe Vaj Lug Kub rau peb mloog hnub no nyob rau hauv Yauhas tshooj 21 nqe 16 hais li no hais tias, Tswv Yexus nug Ximoos Petus li no hais tias, koj puas hlub kuv? Yog tias koj hlub kuv ces koj mus tu kuv pab yaj. Mas nej mloog nqe Vaj Lug Kub ntawm no zoo zoo hais tias koj mus tu kuv pab yaj no mas nws tsis tau hais tias koj mus tu koj pab yaj no na. Mas peb ib co xwb fwb mas peb txeev hais lo lus hais tias cov txiv tsev no yog kuv cov niam tsev, kuv cov tub ntxhais hluas. Mas nej yuav tsum tau ceev faj hais tias qhov peb hais tias cov niam tsev no yog kuv pab, cov txiv tsev no yog kuv pab, lub church yog kuv lub. Tswv Yexus hais tias koj puas hlub kuv, yog koj hlub ces koj mus tu kuv pab yaj. Tag nrho cov ntseeg nyob rau hauv church, peb yog tus xwb fwb peb lav phij xauj hlub vim lawv yog Tswv Yexus cov tib neeg, tsis yog peb cov. Peb tsuas yog ib tug raug tsa coj los saib xyuas los tsom kwm pawg ntseeg xwb. Tej lub sij hawm lawv raug mob peb yuav tau los hwv lawv tej kev txhab. Lawv raug kev nyuaj siab peb yuav yog tus yuav los counselor, peb yog tus yuav los nplig lawv lub siab. Thaum lawv tws kev lawm peb yuav tau los nrhiav txoj kev rau lawv taug. Peb zoo nkaus li ib tug spiritual leader los yog ib tug sab ntsuj plig kev coj noj coj ua nyob rau sab ntsuj plig qhia kom lawv paub taug kev mus. Mas lub ntsiab ntawm qhov peb xav los ua xwb fwb tuav ib pawg ntseeg vim yog peb pom ib qho, txhua tus xib hwb na, peb pom ib qho miracles nyob rau hauv peb lub neej, peb paub hais tias qhov ntawm no yog Vajtswv, yog qhov tseeb. Vajtswv ciaj sia tiag tiag. Nws muaj hwj chim nyob rau hauv peb lub neej, Vajtswv tau show peb thiab peb pom nyob rau hauv peb lub neej, peb thiaj li txaus siab los ua xwb fwb. Peb paub tseeb hais tias Vajtswv ciaj sia zeem nyob, thiab peb paub hais tias Vajtswv yog tus tsim lub ntuj lub teb, tsim tej hiav txwv, lub ntiaj teb no huv tib si. Qhov thib ob, peb raug hu los ntawm Vajtswv na. Vajtswv hu hais rau Petus hais tias koj puas hlub kuv no na. Peb yog ib tug ntseeg, thaum peb los ntseeg Vajtswv, Vajtswv ua ib qho miracles nyob rau hauv peb lub neej, peb pom ntawm peb lub qhov muag. Peb hnov tus Tswv hu peb, peb hnov tus Tswv nws txib peb, mas peb thiaj li txaus siab ua. Qhov thib peb, peb muaj txoj kev hlub ntawm tus Tswv Yexus vim peb paub hais tias Tswv Yexus nws lub suab puv nkaus txoj kev hlub thiab nws lub suab hais lus rau peb sab ntsuj plig, nws puv nkaus li txoj kev zam txim, txoj kev lub siab mos siab muag. Ces yog peb muaj qhov hlub tus Tswv, tus Tswv Yexus hais li no hais tias yog koj muaj txoj kev ntseeg hauv rau koj tus kheej luaj li lub noob zaub no na, Vajtswv nws nrhiav cov tib neeg uas muaj txoj kev hlub Vajtswv thiab ntshai Vajtswv. Yog koj muaj ib qho hlub me me nyob rau hauv koj luaj li lub noob zaub xwb ces Vajtswv yuav txib koj. Yog li no peb thiaj li raug tsa, raug txib los ua ib tug xwb fwb tuav pawg ntseeg. Mas kuv hais li no rau nej cov uas tseem tsis to taub hais tias yog vim li cas peb ho xav los ua xwb fwb. Vajtswv hu Mauxes na, kuv muab Mauxes coj los piv ua piv txwv thiab Petus nkawd los ua piv txwv vim Mauxes yog ib tug tib neeg nws hais lus tab taj, nws hais lus nrhiav nrhiav lus hais. Vajtswv los ua ib co nplaim taws cig rau ntawm tsob, ib tsob uas nroj, tab sis tsob nroj no tsis kub hnyiab. Vajtswv tias kom Mauxes cia li rov qab mus coj Vajtswv haiv neeg Israel tawm tim Iziv teb chaws los vim rau qhov Vajtswv hnov lawv lub suab quaj suab thov lawm. Mauxes teb li cas rau Vajtswv? Mauxes teb hais tias, Tus Tswv, kuv yog ib tug tib neeg tsis txawj hais lus, kuv yog ib tug tib neeg nrhiav nrhiav lus. Mauxes yog hom tib neeg hais lus li no hais tias, Tus Tswv, kuv twb tsis txawj hais lus, es koj txib kuv mus yuav ua li cas cas coj tau koj haiv neeg tawm? Mauxes yog cov tib neeg hais lus zoo li no na. Tab sis Vajtswv hais tias, Koj tso plhuav ib puas tsav yam rau kuv, all you got to do is have faith and believe in me. Peb yeej tsis txawv ntawm Mauxes ib yam nkaus na kwv tij. Ho Petus li ces Petus yog ib tug tib neeg nuv ntses na, ib tug tib neeg mus nuv ntses coj los muag. Yog hais tias Vajtswv tsis anoint peb thiab Vajtswv tsis xaiv peb ces peb zoo nkaus li Petus xwb na. Niaj hnub no yog Vajtswv tsis xaiv kuv ces kuv yeej tsis hais tau tej lus zoo li no rau nej na. Niam txiv ib txwm yug kuv los rau lub ntiaj teb no, kuv tsuas paub hais tias kuv yog ib tug neeg nws tsis muaj kev txawj kev ntse ntau. Kev txawj kev ntse tsis yug nrog kuv los, yus mam xeev pheem xeem tawm. Los yog txij hnub kuv los ntseeg Vajtswv lawm ces kuv yeej, thov txim na, lub sij hawm no tau khuab thuav thiab. Peb tsis txawv Petus pes tsawg na. Yog hais tias Vajtswv tsis anoint yus, Vajtswv tsis ua tus xaiv yus, Vajtswv tsis yog tus kho kuv, ces kuv ntseeg tias niaj hnub nim no ces ntshe kuv zoo li Petus lub neej thaum nws tsis tau los ntsib tus Tswv, es Vajtswv tsis tau xaiv nws. Petus yog ib tug tib neeg nuv ntses coj los muag. Petus lawv cov lus ces kuv ntseeg tias tej zaum lawv hais li lus niaj hnub nim no peb hais thiab. Ntsib tej phooj ywg ces thaub, hmo no ces kuv mus nuv ntses tsis tau ntses li tag kis puas mus na thaub. Yog tias Vajtswv tsis xaiv kuv tej zaum kuv yuav hais cov lus zoo li no ib yam li Petus thiab. Yus nyuam qhuav mus nuv ntses coj los txog ntua hauv tsev xwb, phooj ywg tuaj tam sim thaub. Yog tias hmo no nuv tsis tau tag kis mam mus, ok ua li los mas mus kuj mus. Poj niam twb tsis tau zoo siab los yus tam sim tso tes rov qab mus lawm thiab. Peb los kuj tsis txawv Petus, peb los kuj tsis txawv Mauxes, tab sis hnub Vajtswv anointing peb, Vajtswv tsa peb, Vajtswv nchuav roj rau saum peb taub hau, peb lub neej tig txawv, peb pom ib qho miracles nyob rau hauv peb lub neej, peb paub hais tias Vajtswv yog qhov tseeb, Vajtswv yog tus ciaj sia zeem nyob. Peb txaus siab los ua xwb fwb, los tuav pawg ntseeg, vim peb hlub tus Tswv. Ces tus Tswv thiaj li poob rau lo lus, Tswv Yexus nug Petus hais tias koj puas hlub kuv, yog koj hlub ces koj mus tu kuv pab yaj, mus zov kuv pab yaj. Mas txhua txhua tus xwb fwb peb yuav tau los ris lo lus luag hais tias peb los ua xwb fwb ces peb los noj nyiaj xwb. Kuv hais lus qhov tseeb rau nej hnub no na, yog kuv yuav los ua xwb fwb noj nyiaj thiab los txeeb nyiaj hauv church xwb mas kuv tsis ua ib sim neej, vim xwb fwb tau nyiaj tsawg dhau lawm. Kuv mus ua hauj lwm tom company, ua assembly thiab ua production xwb na, ib hlis no kuv tseem tau ntau tshaj ib tug xwb fwb ua. Yog kuv yuav los ua xwb fwb kom tau nyiaj xwb kuv xum mus ua company na. Tab sis qhov kuv los ua xwb fwb los yog nej los ua xwb fwb, cov tib neeg los ua xwb fwb tuav church, vim lawv pom Vajtswv qhov tseeb thiab lawv pom Vajtswv txoj kev hlub thiab lawv pom Vajtswv qhov miracles nyob rau hauv lawv lub neej, lawv paub tias tus Tswv yog ib tug Vajtswv ciaj sia zeem, Vajtswv tsis tuag, Vajtswv tsis txawj tsaug zog. Ib co peb yuav tau lo lus hais tias peb los ua xwb fwb peb xav tau ntsej tau muag tau hwj chim. Kuv qhia li no rau nej, peb los ua xwb fwb peb tsis tau ntsej muag tsis tau hwj chim na. Tus laus laus los mus ti nkaus tus rau tam sim no nyuam qhuav yug kiag rau lub nas this no xwb peb muaj kev responsibility los tu Tswv Yexus pab yaj, los hlub nws pab yaj. Ib tug niam tsev mus yug me nyuam tom hoob maum xwb peb yeej yuav tsum tau mus thov Vajtswv rau nws tsev neeg thiab nws tus txiv thiab nws tus poj niam. Ib tug me nyuam muaj mob muaj nkeeg xwb peb yuav tau mus xauj mus saib, tsheej tag hmo los peb yuav tau sawv mus thov Vajtswv rau. Vim Tswv Yexus hu peb, vim peb tau cog lus rau tus Tswv tias yes, kuv yuav hlub koj. Ib tug muaj mob muaj nkeeg nyob tim vaj tim tsev xwb lig npaum li cas los peb yuav tsum tau mus. Ib tug tib neeg nws tsis muaj noj tsis muaj haus raug txoj kev txom nyem peb yuav tau leg tag nrho, nrhiav kom tau noj tau haus rau tus tsev neeg ntawd. Ib tug tswv cuab nws tau xiam tag sim neej nyob rau hauv church xwb, xwb fwb yog tus yuav los plan thiab yog tus yuav los muab tag nrho Vajtswv txoj lus, txoj kev cob qhia nyob rau hauv church, hauv funeral home. Mas tes hauj lwm xwb fwb nws tsis yog ib tes hauj lwm yuav yooj yim rau peb ua, yog ib qho nyuaj kawg nkaus na. Peb yuav los mus tham txog nyiaj txiaj. Nyiaj txiaj ces yog koj tau lub church me me kaum tawm yim ces xwb fwb tsuas tau li 300 dollar. Yog tias cov ntseeg hlub xwb tiag tiag ces cov ntseeg pub 300 mus rau 500 dollar rau xwb sab roj xwb. Yog hais tias lub church nws nto li 20, 30 tawm yim rau saud, heev kawg los xwb tau 700 mus rau 800 xwb. Yog hais tias lub church loj loj heev lawm no ces tus xwb fwb lav kim kawg nkaus mas tau 3500 mus rau 4000 ib hlis xwb. xwb lub neej txom nyem heev, muaj struggle heev. Peb los ua xib fwb vim yog peb tsis yog los txeeb nyiaj los noj nyiaj dawb dawb. Peb tsis yog los ua kom muaj power, vim peb pom tus Tswv qhov tseeb nyob rau peb lub neej. Yog kuv yuav los txeeb nyiaj xwb mas kuv tsis los ua xib fwb ib sim neej na ib tsoom kwv tij. Muaj cov hluas los tuaj mus nrog kuv tham, lawv hais tias lawv xav mus kawm ua xib fwb. Kuv hais lus tseeb tseeb rau lawv li no: Yog nej ua xib fwb rau peb cov church Hmoob xwb, ho yog koj yuav los noj nyiaj, koj yuav los txeeb nyiaj, koj yuav los kom koj tau income ces koj tsis tas kawm xib fwb los tau. Koj puas paub qhov koj yuav los ua xwb yog koj ua dab tsi tiag tiag? Yog koj yuav kawm hauj lwm es yuav tau kom tau nyiaj ntau xwb ces koj mus kawm lwm yam. Yog hais tias kuv yuav los mus ua xib fwb xwb ces nws muaj lwm yam rau kuv ua tau nyiaj ntau tshaj ua xib fwb lawm. Ces cov hluas ib co ces lawv kuj thim rov qab, ib co ces lawv paub qhov lawv yuav los ua xib fwb vim yog lawv paub hais tias Vajtswv hu lawv thiab lawv paub hais tias lawv raug anointing, raug tsa, thiab lawv hlub tus Tswv. They grew up in a church. They see miracles in their life. So qhov no qhov lawv txaus siab yuav mus ua xib fwb. Muaj ib co lawv hais li no rau cov xib fwb hais tias tej xas xas nas no yog lawv tsim history coj los mus rau ntxias nyiaj ntxias noj ntxias haus xwb. Los yog qhov nej mus kawm xib fwb yog nej kawm kom txawj los ntxias cov ntseeg tso nyiaj es kom nej tau noj nyob dawb dawb noj xwb. Hnub no kuv qhia qhov tseeb rau nej, tsis yog li ntawd. Peb mus kawm xib fwb mas nws yog li no na, mas kuv yuav rov qab los tham txog kev anointing rau nej. Hnub Vajtswv tau tsa nej thiab hu nej lawm ces hauv nej tus ntsuj plig lub siab na, nws zoo nkaus li ib lub qhov dej nws txhawv hauv los tsis paub tu li. Ua li puas tas kuv hais rau nej, yog Vajtswv tsis tsa peb cov no tsis hu peb ces kuv hais rau nej tias peb hais lus ces zoo li Mauxes thiab Petus lawv xwb na. Peb tsis muaj ib lub tswv yim yuav los muab Vaj Lug Kub nthuav mus nthuav los es txawj qhia tsheej zaj rau nej. Tswv Yexus hais rau tus poj niam Xamalis hais tias yog koj tau haus kuv cov dej ntawm no koj yuav tsis nqhis dej ib zaug ntxiv li lawm. He's talking about God's word. Thiab hauv koj lub siab yuav muaj tus dej txhawv mus ib txhiab ib txhis. Peb nthuav phau Vaj Lug Kub yog peb tsis muaj Vajtswv qhov anointing mas kuv hais li no rau nej, nej nyeem tom hauv paus mus ti nkaus ntsis nej tsis to taub cov lus hauv. Yog Vajtswv muaj qhov anointing rau nej thiab Vajtswv kho nej los tu nws pab yaj lawm, phau Vaj Lug Kub no koj nthuav, cov ntsiab lus xam maj ntws cuag dej ntws los. Nws zoo nkaus li koj lub tsev nws muaj ib lub well na, koj twb muab nqus tas hnub no los tag kis nws tseem muaj dej rov qab tshwm tuaj. Cov tib neeg raug Vajtswv tsa nws zoo li no na. Koj nyeem nqe Vaj Lug Kub qub ntawm no hnub no tab sis ib ob hlis tom ntej no koj rov qab nthuav raug qhov qub, Vajtswv lub tswv yim tawm cuag dej ntws hauv rov qab tuaj rau yus ces yuav tsum tau qhia dua lwm zaj thiab. Twb yog li ntawd peb ua xib fwb peb twb tsis paub nkees thiab peb thiaj li qhia Vajtswv txoj lus tsis tag vim nyob rau hauv peb lub siab ntsws peb raug anointing los ntawm Vajtswv tus ntsuj plig, Vajtswv txoj lus tsis txawj tu ib sim neej. Mas qhov peb mus kawm ntaub kawm ntawv kawm Vaj Lug Kub no no mas nws yog li no na. Thaum Vajtswv anointing rau peb, peb tsis tau tau lub npe ua xib fwb, lawv tsis tau tsa peb ua xib fwb na. Peb raug anointing, peb raug tsa los ntawm tus Tswv. Koj nyeem Vajtswv txoj lus mas sim neej no mas tej tswv yim mas nws ntws tawm hauv Vajtswv phau Vaj Lug Kub los mas ntws ntau tiag tiag. Koj yeej xav xav qhia thiab lub siab mas kub lug xav qhia heev. This is God's anointing. Mas koj xav qhia heev li tab sis koj mus noog xib fwb tias xib fwb koj puas kam muaj ib lub caij rau kuv qhia? Xib fwb hais tias yog kuv tso cai rau koj qhia, kuv qhib txoj hau kev rau koj ces kuv yuav tsum qhib txoj hau kev rau tag nrho cov kev txwj laug thiab. Ces qhov no nws yog ib qho teeb meem lawm. Mas xum txhob qhib zoo dua. Yog li no xib fwb tej lub sij hawm peb tuaj rau tim vaj tim tsev, koj puas kam muab lub caij rau kuv qhia? Tab sis cov tib neeg tuaj tim vaj tim tsev ces nws tsuas yog tsib leeg rau leej xya leej xwb. Qhov kuv xav muab Vajtswv qhov message no kuv xav muab thaum neeg tuaj coob coob na. Mas yog li no peb ua hnub twg peb los mus ask tus senior pastor na, los nws tsis kam, ask hnub twg nws tsis kam. Kuv piav li no mas kuv piav txog kuv tus kheej xwb na. Yog li no yuav tsum tau mus kawm. Peb nyob rau lub teb chaws no peb muaj kev lig kev cai coj, peb muaj ntaub muaj ntawv los ua xib fwb mas peb yuav tsum mus kom nws raws kis kom muaj ntaub muaj ntawv. Yog hais tias cov church no peb tsis thav kawm xib fwb es txhua leej txhua tus los ua xwb ces cov tib neeg raug anointing ces yeej ua tau, peb sawv tom hav nyom los yeej tau na. Tab sis vim peb nyob lub teb chaws yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv, muaj license. Muaj tej lub funeral home mas yog koj tus tswv cuab nws tau xiam lawm, koj yog tus xib fwb koj tseem yuav tau mus sign nws daim death certificate nrog rau tus director nyob rau hauv lub funeral home thiab. Cov tib neeg los yuav poj yuav sev, peb yog tus xib fwb peb yuav tau mus sign lawv daim license sib yuav hais tias peb yog tus witness hais tias kuv yog tus xib fwb muab Vajtswv txoj lus muab nkawd coj los txim ua ke. Yog koj tsis muaj ntaub ntawv ces ICE tuaj tim tsev xwb ntag na kwv tij na. Hais tseeb tseeb rau nej, koj ua txhaum kev cai. Thiab qhov ob tuaj yog peb muaj ntaub ntawv ces thaum koj kawm ntaub kawm ntawv tag, xib fwb tsis yog kawm coj los ntxias nyiaj na. Nyob rau tom Bible College lawv qhia txog kev cai test na, lawv qhia txog koj yuav sau koj zaj Vaj Lug Kub li cas, lawv qhia txog koj yuav mus ua missionary koj yuav ua li cas, koj yuav tuav lub church koj yuav tuav li cas, koj yuav operate lub church koj yuav operate li cas. Thiab mostly koj yuav los mus, lawv los mus qhia nej txog phau Vaj Lug Kub hais tias lub sij hawm no nws nyob rau qhov twg xyoo twg, yog vim li cas ho muaj qhov no tshwm sim nyob rau hauv Vaj Lug Kub. Peb tsuas kawm history thiab kawm theology nyob rau hauv xwb. Tab sis qhov anointing thiab qhov calling by God, qhov no Bible College tsis muaj qhia nej na. Ho qhov uas qhia, qhov uas dej txhawv, Vajtswv txoj lus txhawv cuag dej hauv koj lub siab tuaj, Bible College qhia tsis tau nej kom Vaj Lug Kub txhawv cuag li cas nej lub siab tuaj. Vajtswv tib leeg thiaj li yuav ua tau anoint koj kom Vajtswv txoj lus qhov tseeb tawm tuaj xwb. Ces thaum peb los kawm xib fwb tiav lawm ces peb los mus, peb muaj daim license, peb muaj daim certificate peb kawm tiav ua xib fwb lawm. Nej paub tias nyob rau hauv Bible College peb muaj license xib fwb, peb muaj bachelor's, master's, ok, thiab peb ho muaj PhD los yog doctors los ua xib fwb na. Nej txhob xav tias kawm Vaj Lug Kub nws kawm yooj yim, nws kawm nyuaj kawg nkaus na. Peb cov kawm ua doctor, pastor doctor ces koj tseem yuav tau sau thesis na. Nyuaj tas tas li na ib tsoom kwv tij. Peb qhov duty ces kuv twb piav me ntsis rau nej lawm, peb qhov duty yog ib qho nyuaj heev tus ua ib tug xib fwb. Hais txog nyiaj ces yog peb yuav los txeeb nyiaj xwb, peb tsis tham kawm los ua xib fwb, peb kawm ua nurse tau nyiaj ntau tshaj. Peb mus kawm ua doctor, kho mob, ua teacher, ua tas npluaj, lawyer. Peb los kawm cov no xwb peb tau nyiaj ntau tshaj peb los ua xib fwb lawm, tab sis qhov peb los ua xib fwb tau nyiaj tsawg tsawg los peb ua ib siab ua siab ntev ntev ua vim peb hnov tus Tswv, he ask us. Tsis yog peb ask nws na, tsis yog peb niaj hmo thov Vajtswv tias tus Tswv thov koj tsa kuv ua xib fwb, peb tsis thov na. He asked us, do you love me? Yes, Lord, I love you. Kuv hlub koj. Go take care of my sheep. Koj mus coj thiab mus hlub kuv cov me nyuam yaj xwb. Ces thaum peb hnov lub suab no, ho qhov kuv tias miracles hauv peb lub neej no mas nws zoo li no na. Qhov Petus ua ib siab los raws tus Tswv Yexus mas Petus raws na vim nws pom Tswv Yexus tsa neeg tuag sawv, Lazarus sawv hauv qhov tuag rov qab los. Nws pom tej neeg dig muag pom kev, nws pom neeg ceg tawv, ob txhais ceg ci rov qab zoo mus kev zoo nkaus tus normal. Nws pom tej tib neeg mob ua mob ruam, neeg tsis xav kov, Tswv Yexus mus chwv lawv thiab hais kom lawv cia li zoo, lawv cia li zoo. Nws muab dej txia ua cawv, nws muab zaub muab mov pub 3,000 leej, 5,000 leej neeg noj. Nws hais lus rau tej cua daj cua dub, cua daj cua dub mloog nws lus. Nws kom Petus muab uas nws lub vas coj los tso rau sab xis, nws tso nws lub vas rau hauv, ntses cia li mloog nws lus, ntses cia li los nkag nws lub vas. Petus pom ib puas tsav yam miracles nyob rau nws lub neej, nws thiaj txiav txim siab los tias, yes, Jesus, I love you. You are the Messiah. Koj yog tus Messiah, koj yog tus Vajtswv tseeb tiag tiag. Koj yog Vajtswv txoj lus, koj los yug ua tib neeg los pab thiab los cawm peb haiv neeg Israel thiab lub ntiaj teb no. Mas qhov peb los ua xib fwb vim yog peb pom qhov miracle zoo li Petus no pom na. Vajtswv hloov kuv thaum kuv tseem hluas hluas. Qhov no mas ntshe kuv yuav hais dua lwm daim video rau nej mloog na, lus pov thawj. Vajtswv hloov mas thaum yus tseem rua muag thiab yus tseem nyob zoo no Vajtswv cia li hloov yus tej siab tej ntsws, hloov yus tej kev xav, hloov ib puas tsav yam kev hais ncauj hais lus. Kuv hais rau nej tias yog Vajtswv tsis hloov kuv ces kuv no difference from lub neej yav tag los niaj hnub nim no. Tab sis vim Vajtswv hloov ces yus thiaj li txawj los qhia ib zaj tsheej zaj li no tsis paub tag tsis paub kawg. Muaj ib tug xib fwb hais li no, hais li no rau peb na. Peb cov xib fwb laus no ces yog nej tau cia peb los mus thej xas nas rau tim sam thiaj no lawm ces yog nej cov hluas nej tsis txwv ces peb yuav thej ib ob xuab moos li na. Qhov peb kawm xib fwb ces peb kawm kom peb paub txoj kev lig kev cai thiab peb paub hais tias when to stop and when to start. Ok, es kom nej cov nej to taub hais tias xib fwb los ua xib fwb ces los noj nyiaj los ntxias nyiaj los rau pawg ntseeg tso nyiaj tuaj mus yug xib fwb dawb dawb dos dos no, nws tsis yog li ntawd. We know the true God. Peb paub hais tias vim ntuj ceeb tsheej muaj tseeb tiag, dab teb muaj tseeb tiag. Peb paub hais tias tus Tswv peb ua hauj lwm no rau nws tseeb tiag, nws ciaj sia tiag tiag. Mas yog li no ib tsoom kwv tij, nej cov tab tom tseem yuav xav xav los ua xib fwb, make sure you know what you doing. If you come after money, yog koj yuav los raws nyiaj thiab muab nyiaj hauv church noj xwb, mus kawm ua nursing, nej mus medical field, mus kawm ua lwm yam, engineering, tau nyiaj ntau tshaj ua xib fwb. Peb ua vim yog peb paub tus Tswv lub siab thiab peb paub qhov peb ua, thiab peb raug hu los ntawm tus Tswv Yexus tias yog koj hlub kuv ces koj mus saib kuv pab yaj. Es hnub no kuv muab Vajtswv txoj lus li no coj los txhawb cov xib fwb nej lub zog thiab coj los mus qhia rau cov uas nej tsis to taub es nej xav yuam kev rau cov xib fwb na, kom hnub no nej to taub. God bless.